Bekkunore patturu turu juju, Chakma bhajai JavaScript programming course-ot ecche olode 22tomo porbo. Gelode porbobot ami sikkede olode object namok data-ni, object namok pujani file long banedai, variable banedai, hidokke guri siyot ragai ebong ragedai se pujani document.write method-or maddhome hidokke guri ami browser-ot degibo. Ecche ami sigibonge olode aro ekkan puja, aro ekkan data type undefined name ekkan age, siyen ecche ami sigibong. Te gelode hille sikkede ami hi? Gelode hille sikkede ami object. Ei object namok data-ni, object namok pujani hidokke guri ami file long banedai, siyot ami ligibong, borebong. Tar pore sini ami hidokke browser-ot digibong. To ecche ibe ses olo, ibe mui tinen backslash dilung. Ecche ami digibonge undefined, undefined namok data-ni ba pujani hidokke guri ami bebohar gore. Jemon my.js ama JavaScript ligede file-ot gelung, te mui iyot var namok ekko keyword-to dilung, var keyword-to dilung, mui ekko hi file long banem, othoba variable banem, hi name banem, mone gor mui banelung olode x name, ho, x name, x name banelung. Te ami judi iyot hi string puja ragedong, single quotation othoba double quotation didong. Ami judi number ragedong, iduk guri number didong. Ami judi boolean ragedong, true othoba false didong. Ar judi ami hi didong, array ragedong, tahole third bracket didai string jade siduk guri ami data ragedong, puja ragedong. Tar pore ami judi function, tar pore function, he, ei keyword-to didai, iduk guri ami ragedong. Tar pore aro ami hi, judi object ragedong, second bracket didai, he, name value pair guri dai, hi puja ragedong. Kintu ei undefined, ei pujani olode hono data nei, hono puja nei, ei edok guri dena. Orthat tar hono puja nei. Je tui var namo ba iye variable je puja x namok baneyo, x name ekko hi file long baneyo, lei baneyo, siyot tor hi? Tui ragede bele hi puja? Undefined puja. Undefined Bangla hi? Jar hono hi, orthat define gora nei tar, orthat hissu nei tar, he? Hali, undefined, orthat hali, hissu nei tar, tare hoide undefined. Ei muloto tare hoide, mone gor ukko tui hi lei banebe, file long banebe. Var keyword-to de pore, tar pore x name de pore. Tui judi undefined puja raibar sat, hissu nei, orthat undefined puja olode hissu nei, undefined bole hissu nei, o, ei tare hoide undefined. Te ekkan hoito proshno ebo, toile undefined hissu nei, tar guruttopurno hi, tar hi hamot lage? Sudu sudu undefined, o, jar hamot nei tare hijje sudu nahi hi puja siyen ragana, hissu nei, o, gurutto nei na, gurutto age. Mone gor tui hi ukko khali file long banol, orthat undefined hi, undefined ukko hi khali lei ba file long banol, var keyword-to dilung, x nam dilung, tar pore semicolon, o, hissu nei, undefined variable, hi undefined data. Se file longot tui porobittindi puja guri paribi. Se file longot tui porobittindi puja guri paribi. Orthat hali sokke tui ekku puja guri paribi. Se file longot bare bare boi paribo ne no paribo? Obossoi paribo. Ei JavaScript programming language-or khetre sedokke x namok file longot, x namok variable-ot hissu data nei, te hi undefined. Tui judi ekku siyot data boribar sat, data boribar sele file longo naman dibi, file longo naman dida equal sinno dibi, tar pore tui hi data borebe? Tui sele string, se data bori paribi, string data bori paribi, tar pore tui number data bori paribi, ini bad bagini ja age sini tui bekkani se variable loiyot bori paribi. Se variable loiyot bori paribi. Te mui hi dim, mone gor mui ekkan string hi data ba puja bori, mone gor mui nangan dilung Jagadish Chakma. Jagadish Chakma dilung, Jagadish Chakma di dai. Te ami judi ekku iyen browser-ot sebar sei document dot write, te ami hi file-o naman dibong. File-o naman hi X, file-o naman X. Ami judi ekku browser-ot sei, ami hi debong, mo naman debong. Hoile muloto undefined variable, undefined data type olode muloto siyen tui judi ekko undefined hi file-o ragat, puja ragat, siyot hissu nei, tui porobottindi siyot file-o naman di dai, equal sinno di dai, tui siyot je data mone oi se data borei paron. Muloto iyen olode guruttopurno, iyen olode subide undefined variable-or. Aja gorong mui bujei di pajjung. No bujile comment guri janeba, te mui comment-ot einei tomare janei dim. Ecche tutorial-lo ecche guri dilung, bekkunore dhonnobad, sadhubad.